Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx aqv oc. Ih hnoi naaiv diuh gouv naaiv, ninh nyei buoz heuc Juv Gieqv Gouv. Yie gorngv juv gieqv naaic mienh muoz-doic mbuo muangx duqv hiuv nyei fai oc? Yie gorngv juv gieqv naaic orqc, maaih deix mienh yaac haiz ninh mbuo gorngv juv jieqv nor. Beiv duqv yie gorngv daaih nyei waac naaic maaih mienh se caux yie gorngv nyei fai aqv, yie ganh nduqc dauh gorngv hnangv fai orqc? Hnangv wuov maaih deix ninh mbuo gorngv, yie gorngv nor, yie gorngv gieh nor orqc, yaac haiz mienh gorngv jieh nor. Hnangv yie gorngv wuov, gieh mingh gieh daaih, yaac haiz mienh gorngv jiex mingh jiex daaih. Yie se maiv hiuv duqv gorngv yie gorngv nyei waac naaic, wuov, maaih mienh hnangv yie gorngv nyei fai maiv hnangv orqc, fai yie gorngv dorngc fai. Mienh muoz-doic mbuo, wuov, haaix dauh haiz se mbuox deix yie oc, comment daaih mbuox yietc duqv, tov daaih caux yie gorngv waac yietc duqv nyei oc. Gorngv wuov gorngv, wuov, meih mbuo yaac caux yie doic nyei fai maiv doic fai hnangv haaix nor orqc. Yie naaiv mingh nor muangx gouv duqv oc. Mv diuh gouv naaiv heuc Juv Gieqv Gouv nor orqc. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangh dorn nor, maaih dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Liuz Lauc Borx. Liuz Lauc Borx naaic ninh se benx yietc dauh ong-gox, ninh ganh nduqc dauh yiem hnangv. Ninh maiv longc auv, maiv maaih fu'jueiv. Mv baac ninh se maaih yietc dauh juv norm hanc hmatv gieqv wuov caux ninh yiem. Naaic dauh juv naaic ninh nyei biei gengh se gieqv gau, gieqv gau lemh m'zing zungv mangc maiv buatc nyei. Liuz Lauc Borx naaic ninh hnamv haic ninh nyei juv. Ninh maaih haaix nyungc ninh yaac bun ninh nyei juv caux jienv nyanc. Yietc yienv hnaangx naaic ninh nyanc ndaamv-yienv, bun ninh nyei juv nyanc ndaamv-yienv. Taux juangv nyei ziangh hoc, juv caux mienh yaac juangc jienv dorngx bueix. Mienh hnamv juv, juv yaac hnamv mienh. Ninh mbuo hnangv naaic nor yiem. Yiem gau ziouc taux ndiangx-normh biouh nyei ziangh hoc, Liuz Lauc Borx ninh ziouc samx mangc ninh nyei juv naaic eix leiz maiv hnangv loz. Hnoi-hnoi lungh njang deix hnangv ninh nyei juv yaac cuotv biauv mingh, mingh haaix ndau maiv hiuv duqv, ziangh ndaamv-aanx nyei cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Nzuonx taux biauv daaih naaic ninh nyei sin zaangc mbanv mbuov nyei, kungx deix nie-mbung hnangv. Ninh nyei ga'sie yaac zuqc ga'naaiv guetv daaih zanc siqv nyei. Liuz Lauc Borx ninh se laaic duqv gorngv ninh nyei juv naaic mingh caux ga'hlen mienh nyei juv borngz jaax fai, cingx daaih zoux bun ninh hnangv naaic nor. Zoux gau camv nzunc haic aqv. Liuz Lauc Borx ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei juv naaic hnoi-hnoi mingh haaix ndau. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hnamv oix mingh cienh ninh nyei juv mangc aqv. Maaih ndorm nor ziouv nyei, ninh ziouc da'eix zoux hnangv jaax njormh jienv maiv gaengh nyie nor. Ninh nyei juv ziouc tiux cuotv ga'nyiec gaengh ka'ndau mingh, hungx jienv wuov ngaanc maengx bung zorng mingh aqv. Ninh ziouc gaanv gaanv deix jiez sin daaih zunc zimh gan jienv ninh nyei juv mingh mangc aqv. Buatc ninh nyei juv tiux gan jienv jauv mingh, yaac maiv zeiz mienh yietc gau mingh nyei jauv wuov. Ninh zimh jienv mingh gau taux wuov ndaamv-zorng, ziouc buatc maaih norm lomh mbiorqc nor yiem wuov. Naaiv norm lomh mbiorqc ndiev naaic se maaih norm mbaengx-kuotv nor. Ziouc buatc ninh nyei juv nzun bieqc naaiv norm mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh. Wuov nzunc aqv, ninh aengx nzun bieqc naaiv norm mbaengx-kuotv zunc jienv ninh nyei juv bieqc gu'nyuoz. Ninh zunc jienv bieqc taux gu'nyuoz mbaengx-kuotv ziouc buatc ninh nyei juv buoqc jienv wuov haeqv daic ninh nyei. Ninh buatc ninh nyei juv nyei ga'hlen naaic maaih dauh gu'nguaaz-sieqv nor bueix jienv wuov. Naaiv dauh gu'nguaaz-sieqv ziouc ngih ngiv nyei piun lorz juv nyei nyorx aqv. Ninh hopv jienv naaic dauh juv nyei nyorx, ninh nyei buoz yaac piun jienv naaic dauh juv nyei ga'sie. Naaic dauh gu'nguaaz nyei buoz-ndoqv guaix laic daaih, ninh piun gau nyaiv gau naaic dauh juv nyei ga'sie siqv nzengc mingh. Naaic dauh gu'nguaaz-sieqv ninh hopv nyorx beuv liuz, ninh ziang naaic njormh mi'aqv. Juqv gieqv ninh ziouc longc ninh nyei bieqc mbiec naaic dauh gu'nguaaz nyei hmien, mbiec naaic dauh gu'nguaaz nyei biorngh lo haaix. Liuz ninh ziouc zorqv ninh nyei m'nqorngv buoc njiec wuov mingh nitv jienv naaic dauh gu'nguaaz nyei ga'hlen, hnangv jaax naaic dauh gu'nguaaz nyei maa nor. Liuz lauh borx ninh ngamv jienv wuov mbaengx-kuotv zuov mangc lauh dangh nyei. Ninh nyei mba'nziu mbokc tin mbokc deic nyei, ninh zungv maiv gaengh hnangv naaic nor duqv jiex. Lauh dangh nyei ninh nyei juv ziouc huin daaih mangc ninh aqv. Ninh nyei juv yaac maiv njungx, ninh nyei juv yaac maiv gamh nziex. Ninh hlietv hlietv deix ninh nyei dueiv hnangv. Ninh ziouc hengh hengh nyei jiez sin, maanc-maanc nyei yangh jienv jauv daaih lorz liuz lauh borx. Ninh daaih taux liuz lauh borx nyei ga'hlen, ninh ziouc zorqv ninh nyei mba'zorng nuiv-nuiv deix liuz lauh borx nyei buoz-zaangv. Yietc gauh naaic ninh hnangv naaic zoux nor, ninh se daaih tov liuz lauh borx nyei ga'naaiv nyanc. Ih nzunc naaiv ninh hnangv naaic zoux naaic, yaac maiv zeiz daaih tov ga'naaiv nyanc. Ninh hnangv naaic zoux, ninh se daaih tov liuz lauh borx, heuc liuz lauh borx tengx njoux naaic dauh gu'nguaaz sieqv nyei maengc. Liuz lauh borx ninh gengh se korv-lienh haic naaic dauh gu'nguaaz sieqv aqv. Ninh ziouc hengh hengh nyei mingh hlorpv naaic dauh gu'nguaaz sieqv faaux daaih. Naaic dauh gu'nguaaz sieqv nyei ga'sie nutv zungv sorc se maiv gaengh ndutv. Naaic dauh gu'nguaaz sieqv zuqc mienh guangc daaih mv maaih mbu'ziex hnoi. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo zorc hlorpv jienv naaic dauh gu'nguaaz sieqv nzuonx biauv aqv. Nzuonx taux biauv liuz, lauh borx ninh ziouc zorqv biauv gu'nyuoz nyungc baav ga'naaiv dorh mingh wuov hei tiuv maaic benx nyaanh daaih. Ninh dorh mingh maaiz duqv deix loz-suangx, aengx maaiz duqv deix hmeiv dorh nzuonx biauv daaih. Ninh zorqv hmeiv morc benx hmei-buonv, zouv benx hnaangx wuom dorh daaih uix naaic dauh gu'nguaaz sieqv. Naaic dauh juv-gieqv ninh gengh se dorh longx gorx naaic dauh gu'nguaaz. Gorngv hnangv naaic dauh gu'nguaaz nyiemv nor, ninh yaac tiux jienv daaih mangc aqv. Maiv nangc lauh hnangv naaic dauh gu'nguaaz ninh yaac haih nyorng aqv. Juv-gieqv ninh yaac maiv mingh haaix, ninh zueiz jienv wuov naaic dauh gu'nguaaz nyei ga'hlen bun naaic dauh gu'nguaaz mbiaa, bun naaic dauh gu'nguaaz hoqc souv hoqc yangh jauv lo haaix. Liuz lauh borx cuotv mbuox bun naaic dauh gu'nguaaz sieqv heuc Nienh Een. Nienh Een naaic ninh benx gu'nguaaz nzueic, gu'nguaaz guai, ninh yaac jienh. Hlo deix hnangv laangz zaangc mienh haaix dauh haih congx-congx nor, ninh yaac mingh tov heuc ninh mbuo njaaux ninh. Maiv nangc lauh hnangv ninh congx-congx daaih naaic norm laangz naaic, ninh congx-congx duqv nzueic jiex wuov dauh. Zoux gorx ninh duqv 18 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh congx-congx daaih naaic norm mungv naaic, ninh yaac congx-congx nzueic da'yietv dauh wuov. Haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Nienh Een naaic ninh se congx-congx daaih nzueic jiex. Zoux saeng-eix mienh hnangv gorngv haaix dauh oix maaiz congx-congx nzueic jiex wuov nor, yaac oix zuqc mingh tengx Nienh Een maaiz. Maiv nangc lauh hnangv Nienh Een ninh yaac siou duqv nyaanh daaih tengx ninh nyei die. Liuz lauh borx zoux duqv siang-biauv bun jienv ninh nyei die caux ninh nyei juv-gieqv yiem aqv. Ninh yaac gox mangc ninh nyei die caux ninh nyei juv-gieqv longx gorx. Yiem naaic daaih ninh mbuo yaac maiv zuqc doh naanc aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.